Һаяхана Яруунын аймагай Можохын дунда һургуулиин дэргэдэ буряад хэлэнэй болон уран зохёолой багшанарай болон хүмүүжүүлэгшэдэй дунда «Үзэсхэлэнтэ сэсэг наһандамнай үерлэжэл байг лэ буряад хэлэмнай» гэһэн хуралдаан үнгэрбэ. Хуралдаанда Яруунын аймагай нютагуудһаа 27 багшанар болон хүмүүжүүлэгшэд хабаадаа. Эндэ буряад хэлэнэй багшанар бултадаа сугларжа, өөрынгөө дүй дүршэлөөрөө хубаалданабди. Мүн тиихэдэ 2026 — 2030 онуудта саашадаа ямар ажал ябуулха гээшэбибди гэжэ хөөрэлдөө ябуулха гэжэ түхэреэн столдо суглараад байнабди. Эхин һургуулиин багшанар, гол ба ахалагша һургуулиин багшанар, һургуулиин урдахи болбосоролой эмхи зургаануудай хүмүүжүүлэгшэд гэһэн гурбан хэсэгүүдтэ хуралдаанай ажал хубаарилагдаа. Мүн лэ эндэ аймагай буряад хэлэнэй багшанарые адагладаг харюусалгата нюур Баярма Цырендоржиева уригдаһан байна. Яруунын аймагай багшанар нилээд шэтэйгээр ажалаа ябуулна. Түүхэнь энэ буряад хэлэнэй багшанараймнай аргагүй ехэ. Эндэмнай олон буряад хэлэнэй болон уран зохёолой номой авторнууд хүдэлдэг байһан. Энэмнай Санжимитыпова Ринчин-Ханда Цынамбаевна, Жамьянова Цырен-Ханда Жамсуевна. Энэ суута багшанарай ажал хэрэгые үргэлжэлүүлһэн, мүнөө үеын багшанарай халаан баһал нилээдгүй амжалтатайгаар ажалаа ябуулна гэжэ тэмдэглэхээр. Хуралдаанай үнгэрхэ үедэ багшанар хэдэн элидхэлнүүдые хээ. Можохын һургуулида буряад хэлэн ба уран зохёолой талаар багшанарай, хүмүүжүүлэгшэдэй ажалай дүршэл харуулһан методическа үзэсхэлэн эмхидхэгдэһэн байна. Тэндэ букледүүд, планшедүүд, брошюрнууд, нааданууд дурадхагдаа. Энэ хуралдаан бултыемнай нэгэдүүлжэ, саашадаа нэгэ үгэтэй, нэгэ хэлэтэй буряад хэлэеэ Яруунынгаа аймаг соо хүгжөөел даа гэжэ хөөрэлдэһэн байнабди. Тиихэдэ манай Яруунын аймаг соо муниципальная программа сохранения и развития бурятского языка гээд хэдэн жэлэй хугасаа соо бэелүүлэгдэжэ байна. Хуралдаанай түгэсхэлдэ мэргэжэлтэ ажал ябуулгада горитой үрэ дүнгүүдые харуулһан багшанарта баярай бэшэгүүд, үнэтэ бэлэгүүд барюулагдаа. Гадна Яруунын аймагай болбосоролой эмхи зургаануудта, буряад хэлэнэй таһагуудта тоног түхеэрэлгэнүүдые, һуралсалай хэрэгсэлнүүдые худалдан абаха, һурагшадта үндэһэн хубсаһа оёхо үнэмшэлгэнүүд барюулагдаа. Александр Цыренов, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа.